QR-код паллӑпа кӗтсе илеҫҫӗ халӗ куракана культура учрежденийӗсем. Чи малтанах кӑшӑл чиртен сыхлӑх шӗвекне яртарнине ҫирӗплетекен хут е код кӑтартмалла куравпа паллашма килекенӗн. Культура ҫул ҫӳревӗпе музее пуҫару ҫинчен чылайӑшӗ социаллӑ тетелтен пӗлнӗ. Шупашкарти 40-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Александр Степанов, калӑпӑр, чӑваш халӑх художникӗн Праски Витчин ӗҫӗпе паллашма чӑтӑмсӑррӑн шӑматкуна кӗтнӗ. Унӑн кашни ӗҫӗ хӑйне евӗрлӗхпе тыткӑнлать тет вӑл. Ман шутпа, ҫынсене QR-код пуррипе тата ҫукки ҫине уйӑрни вӑл ирӗклӗхе кӑштах чарнине пӗлтерет. Анчах та паянхи кун лару-тӑру лару-тӑрӑва пирӗн ӑнланмалла. Ку вӑл пирӗншӗн тӑвакан япала. Енчен те QR-код ҫук пулсассӑн, музее кӗртмеҫҫӗ пулсассӑн ку, паллах, япӑх япала. Анчах та QR-код пулни тата вакцинаци урлӑ тухни, ман шутпа, вӑл кирлех. Валерий Северянин ӗҫӗсемпе тата ытти куравпа паллашма сӗнчӗҫ музей ӗҫченӗсем QR-кодпа килекенсене. Ҫавӑн пекех кӑшӑл вирусран сыхлӑх шӗвекне шала яртаракансене тӳлевсӗрех Чӑваш наци музейӗн ӗҫченӗсем Петр Егоров архитектора, Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавакансене халалланӑ куравсемпе паллашма май туса пачӗҫ. Ҫакнашкал акцие йӗркелени ман шухӑшпа вырӑнлӑ. Чӑнах та халӗ чылайӑшӗ пандеми вӑхӑтӗнче килтен тухса ҫӳреме тӑхтаса та тӑрать. Анчах та ҫавӑнта культура ҫуртне, учрежденине сан пекех вакцинациленнӗ, апла пулсассӑн чир-чӗртен сыхланнӑ ҫынсем пырасса пӗлетӗн пулсассӑн тухса ҫӳреме ман шухӑшпа хӑрушлӑх ҫук пек туйӑнать. Пӗрремӗш кунтанах пирӗн музея ҫынсем киле пуҫларӗҫ ҫак Пушкин карттипе. Вӑл уйрӑм куравсем ҫине кӑна мар, эпир музейпа 56 мероприяти хатӗрлерӗмӗр ҫак карта валли. И ҫавӑнпа вӗсем экскурсине те килеҫҫӗ, музей занятисемне те, мастер-классене те, тӗрлӗ программӑсене те. Уйрӑмах ҫак пӗрремӗш гимназипе 17-мӗш шкул ҫинчен каласа хӑварас килет, мӗншӗн тесен вӗсем 10 группа ытла, 10 класс ытла пирӗн музее ҫак программӑпа килчӗҫ. Шупашкар районӗнче ҫуралса ӳснӗ Ольга Падюкова пуласлӑхне фельдшер профессипе ҫыхӑнтарасшӑн. Пушӑ вӑхӑта сая ямасӑр канмалли кун музейри стендсене тимлӗ тишкерет. 20 ҫулти хӗр нумаях пулмасть Пушкин карттине илсе культура учрежденийӗсене ҫитме тӗллев лартнӑ. Хальлӗхе пӗчченех тантӑшӗсем канмалли кунсенче кунсерен музейсем тӑрӑх ҫӳреме хатӗр мар. Эпӗ хам питӗ культурӑлла мероприятисене ҫӳреме юрататӑп. Музейсем, выставкӑсем, театр. Анчах вӑхӑт сахал пирки манӑн ун пек ялан ҫӳресси пулмасть. Мана кунта пӗтӗмпех килӗшет, питӗ нумай ӳкерчӗксем. Ҫынсем малтан мӗнре пурӑнни мана питӗ интереслӗ. Малашне Ольга тӗнче культурипе паллашас шухӑшлӑ. Питӗр, Мускав хулисенче иртекен куравсене кайса курасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.